Allah. Sifat makna tujuan hayat ilmu samiak basir kalam milik Allah. Kira di pareso sarollah nado dia awak ndak ado nana awak cik Allah punya ledo. Allah kira punya sado. Kalau Allah punya sado Allah ndak ado awak punya ro. Bila awak ndak ado tu nan pulang pada hakikat sebenarnya jo. Duduan kaji jo guru. Kok ka mati jo matilah. Tu bang ni yang travel mana? Wajah tu wajah mangi, tu mangi gitu. Ndak ada memanggil kau. Bantu aja tu nyek. Bismillahirrahmanirrahim. Siang. Awu yang mau gelah ye kau. Minum lalu minum. Iyalah, katalah tu. Nah, ulama dia dosa yang bermati. Kini kita caliak sabalun kita berangkit ke rahmatullah. Ada tugas tadi ambola membawa kita bahwa waktu lahir kata dunia kita tak bawa apa-apa. Kini kita kamati, kita belajar bagaimana kita tinggalkan segala dan lalaki ke awak. Kini kita lah badoso. Kita lah bermaksiat, kita lah bernoda. Kini kita kapulang ke rahmatullah. Ba'a carawe supaya kita tinggalkan segala dosa. Maaf dosa nak biasa jombo sampai di masyarakat. Badoso detedu yako biasanya ni. Biasanya dua, biasanya jo, biasanya mama sako. Badoso biasa tu nyo. Awak kan orang. Di mana gadiang naik ndak kagata, di mana manusia ndak punya salah. Yang namanya manusia pasti berdosa. Naik ndak boleh mengangkau, naik ndak boleh membawa dosa mati. Hati dah. Badosa bangku boleh saja, enggak apa-apa. Awak orang mah. Tapi naik ndak boleh membawa dosa ko mati. Awak berdosa jowa, basalah, basuh etongan, jangan dibawa mati. Barasihan dulu sebelum mati. Awak berdosa jo Allah, ndak bayar zakat, ndak naik haji, ndak solat sebelum mati, taubatan nasuha. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah, kata Rasulullah. Wahai orang beriman, tobatlah kepada Allah. Barasiah dosa jo Allah, barasiah dosa jo manusia, bayar segala utang, kembalilah kepada Allah. Tapi kalau ada jo dosa, jangan cuba-cuba lo mati, Bapak Ibu. Mana mau sabaleh kepada lo. Nak ada orang bisa menolong mabian dosa tu nanti dah jom. Banyak balik dilambuin aja. Oh mantang-mantang kotor suku nak tentu nang kotor dah. Ada orang kotor suku kena. Badu sana jom. Ada orang pilih yang bako ambo orang Tanjuang, bisa naya ambo orang Sikumbang. Orang rumah ambo. Tak sado orang Sikumbang dah, seorang rumah. Beko awas kumbang kalau awak ngomongku je. Nak sadoe nanu ngomong. Urang jambak tu kawan ayah mo tu. Ndak ta sabui lo suku Pak alo jambak je, suku jambak tu je. Ya patui lah bantu jambak tu. Dosa na ambo kaum muslimin dan muslimat di mana saja berada yang ambo hormati. Kini kita caliak. Yang pertama sekali persiapan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala adalah membarasiahkan diri dari dosa. Dosa orang disugantiah ko tigonya, Pak. Anci lo. Awak yo bana disasar aja, Pak. Kalau bagian jauh sinaha dosa ampe. Kalau di Santiago tigonya. Nampar tamu sebagaimana biasa sampean dosa tubuh. Laya doa batu buah. Oi dosa nak lihat doa batu buah. Namo dosa tubuh tu pada tepa siak date siapa. Nanti kece empat siak tahu lai bakarajoan. Banyak orang sekolah tu mah. Banyak tu. Kan yang tu. Yo tu mak mau kasih mama. Kanan niang je tu.
Lai tahu awak masuk sumbayang di surah Allah. Sagalo na indak sumbayang masuk karlam koruntuang pasiak. Maaf kok kabangi jo kabayang beko jam sanga sabaleh hambo pai ka pare malai. Li talo mengaji laki sanga sabaleh. Lebih agak ada ni. Awas sekali ni. Tu membunuh lawan. Dak ibu ande dia anak namanya. Mungkin jam empek mengaji. Siang tak lampau daruk banan batu akan mati. Jenembak dan. Astagfirullahalazim. Okey, ini tu buah. Ini indua lai. Sagala dosa anak nampak dosi, lai tahu awak masuk bagunjiang di tagah Allah. Lai tahu bagunjiang tu batagah. Lai bagunjiang jo awak. Nah, tu. Pasya. Mengaku nak. Mengaku Lai mengaku Kalau yo mae dah indah. Berarti waktu wak bagunjiang membagunjiang kono la suah kalau dorang bacarai atau minam tuwe lari atau min tuwe bacawek jo minam tuwe tu sabanah nge tu. La ilaha di kau ndak dapat akar di kau min tuwe banari bawe. Lah ibu nagari sikayan samsuran tihane sapi yang mana ne kanai atau pajato jo minan kue karena jowe ya. Ini namanya apa? Gonjiang. Tahukah orang Minang, tahukah orang Siko masuk bagunjiang di dalam Allah? Walarang bantukum ala batin. Jangan kamu sabui ai kawan kamu kepada setengah kamu. Kalau disabui bangku bagunjiang namanya katin. Jangan kamu sabui ai kawan kamu kepada setengah kamu. Kalau disabui bangku bagunjiang namanya kalau iyo. Kalau indah doa sabui bangku pitanang namanya. Contoh, inyu iyo baca gai jobinie baca kak bau pia. Nampak dia mato sabui memperujang lewat nama itu. Inyu ndak ada baca kak donde. Wak sabui baca kak tu bab pitanah awak nama itu. Semua kedua tu nyedo kadangnya. Ada songko doso tubuh. Namanya pada tempa siak date siak pa siak siak. Di kalau orang pas siak tu bangko nyolai tahu nyende. Masuk sumbayang wajib tahu wiri di masjid ko wajib nuntimu wajib talibul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat tahu piwe namo di bara ha ungku bandar sati Muhammad Arif aja ha laco nampak dah bang pampalian tu sodogo neraka ka jini tahu laco masuk sodogo je ada YouTube sambua sangat temu di Facebook sambung share langsung banyak mengawak kan suka lain je sombong sangat nyoban tua orang lo kaja nyobana takah orang bapak bana tapi sombong marasnya tu lapan wah kajilah salah saya lagi cari kami ungkung ini emparanya ha ungku alu-alu pantang kau kayak cucu dan dia jadi kesombong dia hati-hati di sana. Dosa yang pertama kau banyak terlibat masa kayak siko dewa. Orang pasik ndak boleh didanga KCE, ndak boleh jadi saksi, ndak boleh jadi wali. Anak waga dia kadang bisuara yo jiwe kanikah awak ayahe ndak ada satu sumbayang awak orang pasik ndak boleh jadi wali anak doh. Kalau jadi wali jua bangko maka hukumen ndak sah nikah anak je menantu ndak sah gara-gara anda sembayang maka terjadilah berzina siang malam anak wak je menantu asabok de awak nak sembayang ada lo pajanan cadia 2 hari ka bagale tu sembayang baka jamai na jo kini jo awak kan kami nantu ayo pajaka ditembak patui kaya mai nyo ka bagale to aba kita nyo na kawan sa pagkatama ba nya mai na ni jo wak kan kami nantu so
Ndak sembayang wa kecil ugang beko. Lah cuy gundu bebo di kalau ada ayah anak awak ndak sembayang ayah anak awak tu doh tolong suruh sembayang. Cara menyuruh sembayang kamu gahnya tu. Cara menyuruh orang laki-laki sembayang kau orang ni induk nampal yang santiang. Macam engkau cara sare masuk kamar kau pada joko bilik kau sare ejo sembayang. Nak boleh masuk kamar dah. Aba ace endak ka sembayang. Ba ake endak ka sembayang. Nak boleh masuk kamar dah tu jadi biel aja. Katialah kan ni kunci. Hujan lagi dingin dan katia sembayang lo. Yalah. Ngan induk kau dia belum tahu sebagian ya. Sekali-sekali calialah Abdul Somad baca ramai. Sekali-sekali tontonlah walaupun tak tatap muka Abdul Somad. Sesekali calia inya Abdul Somad tu ceramah. Orang lain tak sumbayang itu samo jo apa. Kalau indu-indu tahu suami wana sumbayang mungkin tak ajan dia walau jo seorang Allah kan. Siapa sebenarnya orang yang tidak sholat itu tangko? Siapa dia sebenarnya? Kata Allah dalam Quran yaitunya balhum adal. Ulaika kal an'am balhum adal. Mereka ini lebih hina daripada binatang, bahkan lebih hina daripada binatang mereka ini. Siapa dia? Orang yang tidak mau sholat. Ikut orang pasiak baru jojo. Bapak lu masuk kamu napiak, lu masuk kasih riak zindiak lai. Hanya dosa tu buat satu kau saja malam ini Pak Ibu. Bulan ketipu dibaca cek lai. Ngalam-ngalam nyala ngaji. Cie kau salah saya gini dia ni. Nama ndak sembayang bisua. Awak lai mengaji jo Muhammad Arif malam. Nai ndak sembayang tetap jo ndak sembayang. Nai ndak bayu utang tetap jo ndak bayu utang. Nan indak bakasapuan tetap jo ndak bakasapuan. Nan panggabo manggabo jo. Mabazi ngaji jombo. Ngajian mo ida. Dia lai di dangai Muhammad Arif ngaji. Lai tagala ta panca ka sungai gala. Aduh nama simme ka sungai sekali. Di mawa mengaji ka se panca ka sungai Allah. Baru singku kan wallahi. Anduang ko gala lo ya. Tu mengaji awak tak sembayang. Nai ndak sembayang indak jo sembayang. Nai ndak puasa indak jo puasa. Nai ndak bakasapuan indak jo bakasapuan. Mengajian namu kan naungku jauh-jauh na diundang ka pariaman nai dah. Kata tuwe waknya mah. Nyo ada sekali ya gadang kecek udun sana murisiko sekali tapian baubah. Cuca lihat bapak ibu orang nai ndak sembayang ini. Orang nai ndak sembayang ko bapak ibu sangat ino. Ko bangih jo bayang lah jo ambo bapak ibu yo. Sangat kahino. Ada sekali ya. Sekali di kampung tu mak kengkiang namanya. Ajo tentu ada jo mak kengkiang. Ti lah jo. Lama bazi aja jadi orang siko nak mak kengkiang nak tentu. Ajo tentu je. Pek ke? Kau jo tentu. Ajo orang jambak kau nak tentu. Oh dah pada tua jo ke? Astagfirullahalazim. Sakali mak beliau ko masuk ke dapur orang. Kebetulan orang punya dapur lupa manungkuan batu lado Batu lado sudah mewepih lado. Mak kengkiang ko dek lapa bajile dia. 5 kali jilek baru ni samperono barasia batu lado tadi. Tiba sekali iaitunya orang tukang orang punya rumah. Dicaliak mak kengkiang tadilah menyonggiang di batu lado. Labar rahasia. Diambil tungkah jiana mo ida. Dia lai di dangai Muhammad Arif ngaji. Lai tagala ta panca ka sungai gala. Aduh nama simme ka sungai sekali. Di mawa mengaji ka se panca ka sungai Allah. Baru singku kan wallahi. Anduang ko gala lo ya. Tu mengaji awak tak sembayang. Nai ndak sembayang indak jo sembayang. Nai ndak puasa indak jo puasa. Nai ndak bakasapuan indak jo bakasapuan. Mengajian namu kan naungku jauh-jauh na diundang ka pariaman nai dah. Kata tuwe waknya mah. Nyo ada sekali ya gadang kecek udun sana murisiko sekali tapian baubah. Cuca lihat bapak ibu orang nai ndak sembayang ini.
Urang nan dia sembayang ko bapak ibu sangat ino ko bangih jo bayang lah jo ambo bapak ibu yo. Sangat kahino. Ado sakali jo. Sakali di kampung mo tu mak kengkeang na moyang. Ajo tentu dah jo mak kengkeang. Ti lah jo. Lama bazi aja jadi orang siko nak mak kengkeang nak tentu. Ajo tentu je jo. Pe ke ko jo jo tentu. Ajo orang jambak ko tentu. Oh dah pada tua jo ke. Astagfirullahalazim. Sakali mak beliau ko masuk ke dapur orang. Kebetulan orang punya dapur lupa manungkuin batu lado Batu lado sudah mewepih lado. Mak kengkeang ko dek lapa bajilek dia. 5 kali jilek baru ni samperono barasia batu lado tadi. Tiba sekali iaitu orang tukang orang punya rumah. Dicaliak mak kengkeang tadilah menyonggang di batu lado. Labar rahasia. Diambil tungkahan di orang punya rumah. Dilambuian ke pinggang mak kengkeang. Tak. Lepas balai tiba di umpun batuang. Jo mana punya anjang lah bunyi. No kalau majaan anjang kau punya anjang lah aja. Awak majaan anjang tu bunyi Jawi lah bunyi. Di laka anjang tu meh. Balain bah bunyi tu. Siapa ini? Tiba di umpun batuang lalu babi. De awang anjang. Malang dan bi. Malang di awang pasalah nak kengkeang antara ngadi dan. Malang dan jadi anjang dia. Malang. Coba bayangan dia ambil. Labih yang jadi manusia tu. Labih sambalado Laki-laki di batu ladu dia nyebi. Itu nandeng jile yang tungkahan di langkang dia. Badak kuat pinggang dia. Kecek babi tadi. Orang salah monjang. Orang yang kok lielo-elo yang jo manusia tu yang sayang manusia yang dia gihe makanan di pawi ewang di bogang ang salah sanang hati orang kampung mancali ang jang. Puang dek mencilok, ku mampu dilangkang orang. Tapi waden lebih malang lopat orang linjiang. Apa malang yang ambil? Cale ada waden yang ndak do mancilok. Ku main yang lalu je dan di tengah di lampu orang na. Apa sorak orang kampung satu orang. Bakajar jo wang satu mengajana. Teman wang wanjang. Iyo lo ya. Apa ku sekali satu na wang na basi yang dia nuren tu aja. Astagfirullah. Ino dan paduang linjang. Kau anda mencilok konjang. Mangkolah kopi asenan. Waden yang lalu jadi kampung basora orang kampung. Juang wang satu mengajaran lah. Tapi tanang lanjang. Walaupun takatuna ino kita baduonjang. Ado lo na biar ino pero kita linjang. Siapa tu je cegak langsung anjang. Tagaknya. Cegak bingang kau. Siapa tu na ino lo pada awak kolebi. Adonjang. Urang dan tunjuk. Urang. Hiyo. Satu. Urang tu yang pitie banyak. Lalu lama. Makan lama. Otoe rancak. Mobilnya mewah. Istrinya urang dan tunjuk. Bini aja urang lah. Tapi yang lebih hinolo pada awak lai kecik Rasulullah. Siapa dia? Manusia yang hidupnya mewah, hatinya senang, wanyu mewah, tapi nyonda amwa sembayang 5 kali sehari. Labia hino pada kita linjiang. Bau sana hati. Itu walaupun adegan anjing dengan babi bapak ibu, tapi itu dalam. Amo minta maaf kepada segala sapagaben dosana dan hadir, judusana ndak hadir. Coba kita pikir untuk apa sabanai kita hidup. Lampai puluh 2 tahun umur yang bapak ibu.
Ada nak labo mu 50, labo mu 60, labo mu 70. Untuk apa? Karena guna untuk makan na lama, lalu nang kabakarua, makan nang kabatambuah, istri cantik, anak-anak mewah, pangkat dan jabatan. Sudah di sana. Lah tahu banawa bahwa semua itu akan kita tinggalkan, bahwa semua itu akan sirna, bahwa semua itu akan fana. Apa yang tidak kasirna, apa yang tidak kabito, yaitunya la ilaha. Ulang Pak ya, la ilaha. Jangan sampai Bapak Ibu Mia habis sampai ndak lama awak lah payah hidup de teduya bisangko lai galeh kabalabo ilie bagago mudiak basenggan disangko galeh lai kabalabo kirowe pokok bana nantamakan. Kaum muslimin di mana saja berada pada malam kini ambo sampaian Bapak Ibu coba manajemen dengan baik kehidupan. Kini ambo sampaian Pak tinggal siso umurnya le. Luntan tule jonan kabanyak gaya tinggal umur le. Kemudian ambola ye 78. Berarti umur ambola 42 kini jo. Bulan 9 biswa 42 umur ambo kono sana.